Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Къарча-Черкес Республика акультура тшауацӏыхра йкъару ду атпӏ акомпозитор, ашвахӏвагӏв Чквтӏу Владимир. Ауи уыжвгӏанчӏви абаза эстрада ашва ащата щтазцӏазгьи тшауацӏназырхызгьи ауи йакӏвпӏ. Владимир йгӏанйыршата унашва зхъицӏуз музыка-вокал ансамбль «Абазинка» хӏреспублика йахъазымкӏва хӏкъраль ашӏыпӏа щарда рпны ахьыз гатӏ, йапшым анкъвакъвра щарда йырлауреатхатӏ. Асквш 1972 агӏан агвып уагӏахъа ансамбль «Хьзы» гӏарквнадыргатӏ. Йащтагӏайуа асквшква ансамбль аконцертква гӏадырбауа Лахь Кавказ, Абхазия шабгаз гӏамырдатӏ, комсомол АЦК агитбригада йрыцта БАМ зуыхуз, Тюмень нефть гӏацӏызхуаз йрызцалун. Ауи ахъазла «Абазинка» ансамбль йгьи ауи аунашвачпагӏв Чквтӏу Владимир ВЛКСМ АЦК арчӏвхъвага грамотаква гӏарквнадыргатӏ. Асквш 1998 Москва йакӏвшаз йпщбахауа Россия артиада йалауреатхатӏ. Акомпозитор Чквтӏу Владимир йыршӏыйара сквш 40 айхӏа йнаднацалитӏ. Ауи йара йуысаквали Абхазия, Адыгея, Къарча-Черкес руысагӏвчва ражваквали ашвата 80 райхӏа гӏанйыршатӏ. Ауи аргвандзата Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Мыхц Кьарим дйыцынхун. Са Володеи сареи хӏацынхауа хӏаналага, ауасхъан йызнымкӏва-гӏванымкӏва йхӏхӏвахьатӏ. Ауаъарала хӏаланахӏван зынла хъвлапны хӏалагата йшандзыкӏьа хӏанхуз айхӏаран. Йара пианино дадзхъачӏвата, саргьи йара сйыдзхъачӏвата, йара макъым дасуа, са сиздзыргӏвуамца, йызгӏвуамца, йызгӏвыз дызсырдзыргӏвыхуамца, ауасамца акӏвпӏ йшгӏасгвынгӏвыз ауарад ажвакви щти ахъазыкӏ ауыси ауыс агӏври шазакӏым. Са ужвы кӏара лаздыргӏазтын ауи ауарад агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра, йсзырдырыз Володеи сареи хӏацынхара акӏвпӏ, ауи кьангьаш ткъвым гьалам. Йсзырдырыз йахъазымкӏва ауи агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра бзи сзырбазгьи ауи акӏвпӏ. Ауи ацынхарагьи ашва щарда мгӏва рнаттӏ. Чӏыда заби ухӏварныс, ауи абаза уагӏахъа ртурыхи разъазари рпны йшалацӏара дудздзу. Йабгӏаныйа сгвы гӏархӏата сызнапшуа? Йгьстахъым йыздырра скӏьасаха съыкъазла зымгӏва. Сайгвыгъитӏ ужвыгьи сызхъвыц бара, бара, бара. Йгӏамызгитӏ дунейла схъы йадза сагауа гвыргӏва. Сахӏвауа бара базыргӏвара. Ауагӏахъа эстрада музыка культура гӏаныршари тшауацӏнарыхри рпны йалацӏара ахъазла Чквтӏу Владимир асквш 1990 гӏан Абхазия АССР апны гӏатгара зму артист, асквш 1997 гӏан Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы ачӏахӏра хьызква гӏайквнадыргатӏ. Асквш 2008 агӏарбараквала йбергьльу абаза композитор Чквтӏу Владимир «Хьапщ микрофон» хӏва йызхьзу йхӏараку амузыка согӏа гӏайквнадыргатӏ. Ауи апш щаквыргылра нанауахвтӏ Адуней арткомитет йаланакӏуа ршӏыйарала Кавказ ажвлара академия. Рыцӏа паса арткомитет асогӏа абазинка ашвахӏвагӏвчвагьи йырквнадыргахьан. Асквш 1996 ацӏыхъваква рагӏан зыхьыз бергьльу акомпозитор, сквш къомкӏ руацӏа «Абазинка» ансамбль рыргвышхвагӏв хъадата йаъаз Чквтӏу Владимир йадикӏылтӏ, уахьчӏва йъагӏадзаз дахӏврала йгӏахъвмаритӏ абазгьква ргвып. Уахьчӏвагьи абар швабыж хӏзыргвыргъьауа гӏаншарата йалтӏ Чквтӏу Владимир йпрограмма шӏыц адынхалра йгьи абзазара йалажьра йазырхӏазырра. Ауи йара Владимири Хӏасарокъва Бильали йыздынхалта йацагӏандыршаз ауарад шӏыцква ракӏвымкӏвагьи ауагӏа бзи йырбахьу, збыжьгаща шӏыц-шӏыц йадынхалхыз ауарадквала йалапӏ. Ауарадква рхӏвитӏ абазгьква ашвахӏвагӏвчва гвып. Абазашта амгӏваква. Ажваква Мыхц Кьарим йчӏвыпӏ, амакъым Чквтӏу Владимир. Абадучва рабачва йхӏызгӏаныржьыз абызшва. Адуней пшдза йызлаквылуа хӏабаза уагӏа. Арат абыхъв уардаква схъахьла йщтӏыцӏуа суарбаква. Швара швыда йсымайа сара сриуагӏа? Абаза щта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. Абаза щта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. Азаман асрычвхӏваква йырзымрыхьыз хӏышгӏваква. Йызгымхаз анцӏралагьи сара сриуагӏа. Зча хӏальальу хӏайшваква, згвыла шару хӏашваква. Швара швыда йсымайа сара сриуагӏа? Абаза щта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. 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 Сыгӏвзачва. Ажваква Хӏасарыкъва Бильаль йчӏвыпӏ, амакъым Чквтӏу Владимир. Агӏвзачва снашвпылитӏ пхата, йскӏитӏ швнапӏква араса схӏвахӏвуа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтӏ, анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтӏ, анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Срылачкӏвынха ашахӏатква, йгӏалашарахауа снашхква. Амч йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Амч йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Хӏвапсагӏва хӏымщта уахьчӏва, хӏанйан абар хӏалачӏва. Кьазула йхӏвитӏ ажва пшдза, акьапра хъвмарра йазхӏитӏ. Йгӏащтӏысхитӏ ашӏамшы, сшвызхӏва хӏва ансимшы, сгвы хгӏата швтазтӏ швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгваншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Бзирата хӏара йабахӏхӏва, йтазтӏ хӏа хӏгвы анцӏрала пхата. Швгвапара сарчвшвуа йшвзысхӏвитӏ са ашва, йылпхашауыргӏатӏ анчва. Швгвапара сарчвшвуа йшвзысхӏвитӏ са ашва, йылпхашауыргӏатӏ анчва. Йгӏащтӏысхитӏ ачӏва мшы, швызхӏвазтӏхӏва анс йымшы, сгвы хъгӏата швтазлу швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгваншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Йгӏаталхын амшв сара сбжьы, швызхӏвахӏвитӏ са швалазкны. Йшвзысхӏвитӏ сайщчва хъвырмыш, наздаситӏ схӏвапа хӏа хӏыш. Йгӏащтӏысхитӏ ачӏва мшы, швызхӏвазтӏхӏва анс йымшы, сгвы хъгӏата швтазлу швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгваншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Хъмаштылра. Ажваква Хӏасарукъва Бильаль, амакъым Чквтӏу Владимир йырчӏвыпӏ. Лахъвгӏа хъасрата йагӏвситӏ азаман, йашӏазкӏуаш ауи гьгӏанымшастӏ амаль. Йхӏылнарцӏгӏитӏ ауагӏа хӏа бзи йхӏбауа, хьыгӏала хӏа хӏгвы ачуа. Псыжвпа йхӏылцӏитӏ хӏа ахӏбачва пшдзаква, анбжьагӏвчва хъгӏаква, ачкӏвынчва мчхъаква. Хӏашва бжата йгьитӏ йагхауа рмакъы, хӏымара хъващхитӏ шваркны. Хӏашва бжата йгьитӏ йагхауа рмакъы, хӏымара хъващхитӏ шваркны. Хӏайщчваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏвитӏ шва, йхӏыхьуа хӏгвыла хӏа ашва. Шва швазхъацӏара хӏгьайжьушым анцӏра, швгвала швгвыгъа пшдза нахӏырцуштӏ хӏара. Ашва йгӏащтынхаз швбжьыла йхӏвуштӏ былуа, хӏцӏыхъва йгӏайуа рымш кӏкӏауа. Ашва йгӏащтынхаз швбжьыла йхӏвуштӏ хӏбылуа, хӏцӏыхъва йгӏайуа рымш кӏкӏауа. Хӏайщчваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏвитӏ шва, йхӏыхьуа хӏгвыла хӏа ашва. Хӏайщчваква, хъгӏата швгӏатыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, джьанатла швпсы йыртынчтӏ анчва. Хӏайщчваква. ашваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартахуштӏ хӏыгвква. Абжьагӏвчва йшвзырхӏвитӏ шва, йхӏыхьуа хӏгвыла хӏашва. Джьаннатла швпсыйыртынчтӏ Анчва. «Атаца». Ажваква Иуан Гӏалиса, амакъым Чквтӏу Владимир йырчӏвыпӏ. Лара дыпшдзата, дыпшдзадзата, ауи данурта амшв сайыр, дрызната дхьапщта, дыгвнадзата, уахьчӏва дтахӏгитӏ таца хайыр. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. Атаца лгвы бзибара тата, дыргвапата ауи лызпшуан, насыпри тынчри лзыхӏтахъдзата, дтахӏгитӏ атаца ашва хӏвауа. Лъадабгьи лакъыльгьи джьащата ахӏвра апшта дашӏырпшын. Хӏнапӏасри хӏгвыргъьари щардата днагӏдылитӏ аца мшы. Уарадарада, уаридарада, уарадарада, уаридадаша, хӏнапӏасри хӏгвыргъьари щардата днагӏдылитӏ аца мшы. Уахьчӏва мшва кьахв пшдза хӏара йхӏфайдата хӏайыхӏвитӏ хахӏадза. Анчва йзитуаш дуней гвыргӏвада, мгӏвабзи атаца пшдза. Уарадарада, уаридарада, уарадарада, уаридадаша, Анчва йзитуаш дуней гвыргӏвада, мгӏвабзи атаца пшдза. Таца надылрапӏ, таца дгарапӏ, гвыргъьахъвыракӏ хӏкыт йчвшвитӏ. Ажвгӏванд чӏыхвла гӏарщ ахьыла, уаридада, пшдзата йпсгӏитӏ. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. «Агӏамта агӏаншараква ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.